Ca gat mi gaar nyɔr ɛ yat gaar yio̱w kɛ kul jiɛ wani gaar. A ji̱n wur wur gar ji̱n ba mi kam sayar bi yɔl piny ma dal pun yɛ dial gal pun mɛ kua yodu ŋuan ma. Gat tɔt wee ku jɛ nɔŋ ti tɛm kɛ ŋuɔt gar. Wala. Am yɛr ma jɛn gat tɔt ni nyieeny na. Ma jɛn gat tɔt gar. Wur kam sayar bi mun wurɛ, kam sayar bi mun. Wur ma ley wurɛ, kuɛ ni wurɛ. Kada ti kɔn yino. An nɔŋ rɛ kɛn kual wul wurɛ nan ma garan wul ba wurɛ. Ala kun kun ba la. Ɛn yuɔ kam sayar alif nan. Wur go̱r kam sayar alif kä wurɛ. Gar mɔ der yo. 14, 15. Bakɛ din kam saar alif ma yɛ lo̱n ɣöö bɛ tɛɛw talpon. Kɛrɛ ji̱n. Wur ma ley wur ma ka ŋa̱cnɛ däm wur ma gat mar ma wur ma ley wur ma ley wur naŋ ni kɛ wur ma ley wur ma ka ŋa̱cnɛ däm wur ma Gua̱ndan ɛ buay, thilɛ muth mi te rɛydɛ, mi cieŋ ni buɔyɛ. Ëë ga. Ay ŋi̱n ɛ däman ŋa̱ri. Ala ga jiɛn ɛ ga. A gat ɛ lɔc bam a gar. Kun jɛ ci cieŋ a gar pal wani gar. Ci thok dee te rɛydan, go̱o̱ri ti boy lo̱c kɛn ca kɛ force. Mi kɛn gua̱ndan bi ca rɔ lɛy. Mi ti boy lo̱c kɛn ca kɛ force. Ala wä mi gɔaa ni jɛ lɔ̱ŋ i̱ Kuoth ɛ dial kä kui̱da. Duŋni ni wä ji̱n däma i̱ kulɛ mɛ. Ar ku thi warɛ. Bi rɔ go̱r warɛ kɛ ma. Shukran ma. Ar yino. Yɛn ɔ, yɛn ɔ. Wär gar nan thil jiäŋ yɛ rɔ dun dɔr aŋa̱r. A wär wä diɛɛr gar mi ala bi ŋa̱c rɔɔda. Wä diɛɛr. Mi lap ni gaat boyä kɛ thok pany. Thilɛ mi dee te rɛydan mi dee ram mi dɔ̱diɛn dee jakä dui̱r. Ram mi nhɔk nath jɛn cäŋ rɛy boyä. Thilɛ mi dee te rɛydɛ mi dee ram mi dɔ̱diɛn dee jakä dui̱r. Go̱o̱ri ti boy lo̱c kɛn ca kɛ force. Bi kɛn gua̱ndan bi ca rɔ lɛy. Bi ti boy lo̱c kɛn ca kɛ force.